Наумов бохуш вара комендант Урус-Мартановского района. Иштта иза а кхузахь дукха нохчийн хьийза а бина, шен шорта деши а даьккхина. Где-то около за 300 тысяч доллар дара цуьнгара даьккхинарг. И долларш Стечкин ворхӀ дарча а йоккхуш, вайца бинчу балхана Нальчикехь арестовать вайтина. Иштта и болх а байтара вай цунна. Юха цул тӀаьхьа Вайда хӀедахь мелла а луьра зама а йолун дера, Вайда совгӀаташ Ӏаш вара. И воцург а ваша белхалой а дукхахберш, шишша-кхоъ тоьхна цхьаьний хиларх. Юха цхьана дийнахь дукха Ӏуьйранна ков детта, юха со аравелла. Араваьлча оцу неӀарехь лаьтташ, кевнехь лаьтташ, цхьа-шиъ накъост ву кхуьнан. Юха цара представиться ву, ша юьртда ву боху цхьаммо. Иштта. Юха шен шаьш беана болу некъ а хьабийцира цара. Сийсара буьйсанна 9-10 долуш, Гихтара Решна чу боьдучу новкъахь. Дукха йоккха гӀовгӀанаш яра хезаш, автоматный выстрелаш яра хезаш, хьоькхуш маьхьарий а дара. Яра хезаш, автоматный выстрелаш яра хезаш, хьоькхуш маьхьарий а дара. Шаьш цига цхьа а тӀеваха а ца ваьхьара. Юха Ӏуьйранна сатосучу хенахь, шайна дӀагига цигахь гуш дерг йовхуш КамАЗ яра. Иштта и сурт хилла, иштта и шуна хаийта даьхкинера шаьш аьлла. Оцу юьртдас и хабар дохьуш веана иза. Суна цуьнан цӀе а ца хаьа, я цуьнца хиллачуьнан цӀе а ца хаьа. Юха Вайди, соьца кхин а, тхоьца кхин а цхьа шиъ вара, хӀинца церан муьлш бара дага ца богӀу суна. Тхо хийцалуш долун дела. Тхо хаьхкина цига дӀакхаьчча хенахь, километра 2-3 Гихинский поворот, направление Решна чу. Иштта меттиг яра иза. Цигахь йогу, яга а йогуш, кӀур а оьхуш лаьтташ КамАЗ яра. Юха место происшествия ваха осмотр ечу хенахь, иштта дехьо с левой стороны, цара схьахетарехь, дай, оцу КамАЗ тӀехь хилларг а тӀаьхьа тхуна хиънарг. Зудий, майрий, церан кӀантий, оцу зудчун ваший. И диъ адам дара цара оцу гӀазкхашца цигахь дийнарг. Юха и шайн къайладаккха бух тротил йиллина. Уьш лелха а лелхийтина, церан декъий ца дойтучу агӀор иштта хӀаллакдинера цара. Вайда оцу балхана тӀаьхьаваьлла, юха тхойша цхьаьний вахара, хӀинца администраци йолчу Урус-Мартанехь, оцу чохь третий этаж тӀехь яра комендатура. По следу мича кхаьччи? По следу группировки, гусеничный БТР-ш яра. И направление Тенгичу группировки цига дӀаяханера уьш. Юха и следыш шайга а тхайна хиъначул тӀаьхьа, и церан буй хиъча, тхойша оцу комендатуре вахара. На третьем этаже находился прокурор, военный прокурор. Цуьнан цӀе хӀума дага ца йогӀу суна, Вайда чу йохьа а ваьлла, цо цуьнца къамел дира. Со неӀарехь лаьтташ вара. Цхьа ах сахьт даьккхира цу чу, оцу чохь. ГӀовгӀа а йигӀира оцу чу, цо шуна дийцарг суна ца кхетара. Ну, юха Вайда араваьллачул тӀаьхьа цо боху, хӀара кхеравелла, ша вена кхеравелла, хӀара хьалха Буданов лаьтташ, ша вен гӀерташ, халкъ кӀелхьарваьлла оцу балхана. Оцу гӀазкхаша шен хьаькамаша ша хьийзаво, кхузахь гӀуллакх хир дац, кхин некъ беза вай аьлла. Иштта Вайда юха араваьлла, дукха болх бира Вайда оцу балхана, тӀаьхьаваьлла лелаш вара иза. Цунна гӀо деш, и оьрсийн гӀазкхий а бара. Юха и шадерг а спецназ юй установить дира Вайда. Цигахь хилларш оцарна уже тӀекхочуш вара, иштта лаьцна определить вина, мила ву хьажа а хьаьжна, шадерг а ла а доьгӀна, талла а теллина. Оцу моментехь Вайда а теракт йина, подорвать дина. Висар, иштта дӀадисар иза. И дийна хиллехь, уьш а хьалуьйцур болуш бара, Буданов тӀаьхьа дӀагӀур болуш бара. Но оцу теракт йинчара и нах кӀелхьарбахар, иштта нисделла-кх и нохчий хьийзина болу, нохчий байина болу нах, и преступникаш, и теракт йинчара, и бандиташ кӀелхьарбаьхна, и нисделла-кх. Наумов бохуш вара комендант Урус-Мартановского района. Иштта иза а кхузахь дукха нохчийн хьийза а бина, шен шорта деши а даьккхина. Где-то около за 300 тысяч доллар дара цуьнгара даьккхинарг. И долларш Стечкин ворхӀ дарча а йоккхуш, Вайца бинчу балхана Нальчикехь арестовать вайтина. Иштта и болх а байтара Вайда цунна. Юха цул тӀаьхьа Вайда хӀедахь мелла а луьра зама а йолун дера, Вайда совгӀаташ Ӏаш вара. И воцург а ваша белхалой а дукхахберш, шишша-кхоъ тоьхна цхьаьний хиларх. Юха цхьана дийнахь дукха Ӏуьйранна ков детта, юха со аравелла. Араваьлча оцу неӀарехь лаьтташ, кевнехь лаьтташ, цхьа-шиъ накъост ву кхуьнан. Юха цара представиться ву, ша юьртда ву боху цхьаммо. Иштта. Юха шен шаьш беана болу некъ а хьабийцира цара. Сийсара буьйсанна 9-10 долуш, Гихтара Решна чу боьдучу новкъахь. Дукха йоккха гӀовгӀанаш яра хезаш, автоматный выстрелаш яра хезаш, хьоькхуш маьхьарий а дара. Яра хезаш, автоматный выстрелаш яра хезаш, хьоькхуш маьхьарий а дара. Шаьш цига цхьа а тӀеваха а ца ваьхьара. Юха Ӏуьйранна сатоссучу хенахь шайна дӀагӀуьйцу цигахь гуш дерг йогӀуш КамАЗ яра. Иштта и сурт хилла, иштта и шуна хаийта даьхкинера шаьш аьлла. Оцу юьртдас и хабар дохьуш веана иза. Суна цуьнан цӀе а ца хаьа, я цуьнца хиллачуьнан цӀе а ца хаьа. Юха Ваиди, соьца кхин а, тхоьца кхин а цхьа шиъ вара, хӀинца церан муьлш бара дага ца богӀу суна, тхо хийцалуш долун дела. Тхо хаьхкина цига дӀакхаьчча хенахь, километра 2-3 Гихинский поворот, направление Решна чу. Иштта меттиг яра иза. Цигахь йогу, яга а йогуш, кӀур а оьхуш лаьтташ КамАЗ яра. Юха место происшествия ваха осмотр ечу хенахь, иштта дехьо с левой стороны, цара схьахетарехь, дай, оцу КамАЗ тӀехь хилларг а, тӀаьхьа тхуна хиънарг. Зудий, майрий, церан кӀантий, оцу зудчун ваший. И диъ адам дара цара оцу гӀазкхашна цигахь дийнарг. Юха и шайн къайладаккха бух тротил йиллина. Уьш лелха а лелхийтина, церан декъий ца дойтучу агӀор иштта хӀаллакдинера цара. Ваида оцу балхана тӀаьхьаваьлла, юха тхойша цхьаьна вахара, хӀинца администраци йолчу Урус-Мартанехь, оцу чохь третий этаж тӀехь яра комендатура. По следу мича кхаьччи? По следу группировки, гусеничный БТР-ш яра. И направление Тенгичу группировки цига дӀаяханера уьш. Юха и следаш шайга а тхайна хиъначул тӀаьхьа, и церан буй хиъча, тхойша оцу комендатуре вахара. На третьем этаже находился прокурор, военный прокурор. Цуьнан цӀе хӀума дага ца йогӀу суна, Ваид чу йохьа а ваьлла, цо цуьнца къамел дира. Со неӀарехь лаьтташ вара. Цхьа ах сахьт даьккхира цу шимма оцу чохь. ГӀовгӀа а йигӀира оцу чу, цу шимма дийцарг суна ца кхетара. Ну, юха Ваид араваьллачул тӀаьхьа цо боху, хӀара кхеравелла, ша вена кхеравелла, хьалха Буданов лаьтташ ша вен гӀерташ, халкъ кӀелхьарваьлла оцу балхана. Оцу гӀазкхаша шен хьаькамаша ша хьийзаво, кхузахь гӀуллакх хир дац, кхин некъ беза вай аьлла. Иштта Ваид юха араваьлла, дукха болх бира Ваид оцу балхана, тӀаьхьаваьлла лелаш вара иза. Цунна гӀо деш и оьрсий, гӀазкхий а бара. Юха и шадерг а спецназ юй установить дира Ваид. Цигахь хилларш оцарна уже тӀекхочуш вара, иштта лаьцна определить вина, мила ву хьажа а хьаьжна, шадерг а ла а доьгӀна, талла а теллина. Оцу моментехь Ваида а теракт йина, подорвать дина. Висар, иштта дӀадисар иза. И дийна хиллехь, уьш а хьалавийцар бохуш бара, Буданов тӀаьхьа дӀагӀур бохуш бара. Но оцу теракт йинчара и нах кӀелхьарбахар, иштта нисделла-кх и нохчий хьийзина болу, нохчий байина болу нах, и преступникаш, и теракт йинчара, и бандиташ кӀелхьарбаьхна, и нисделла-кх.